Êvara we bi xêr guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM di xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen. Xelekek nû ji bernameya Şevhest hûn guhdar dikin li ser pêla 103.5 her wiha bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê hûn me dişopînin bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Mêvanê xeleka me nivîskar û helbestvan Îbrahîm Bereket e. Dem baş mamoste Îbrahîm. Dem baş. Tu bi xêr hatî. Guhdarê we re û ji me veşe ji me şevana re jî û. Gelek spas. Û endamê wan ê Bûyer FM gelekî silav û rêz û îşar. Gelek spas mamoste Îbrahîm. Belê guhdar û bînerên me destpêkê em ê li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyana mamoste Îbrahîm Berekat amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bê dîdara xwe li gel mamoste Îbrahîm bikin. Nivîskar û helbestvanê Kurd Brahîm Berekat ji zayîna bajarê Amûdê ye sal 1966. Li heman bajarî xwendina xwe ta bekaloryayê temam kiriye. Ji ber ku ew nebûbû endamê Îttîhad Şebîbet El Sewra, di fakulteya ragihandinê de ya li Şama paytext nehat qebûl kirin, Berekat bê hêz nema û berê xwe da Libnanê, li wir di peymangeha ragihandinê de xwend û li wir jî karê ragihandinê kir û di kovara Sorgulê de weke endamê desteya edîtor ya beşê erebî heşt salan kar kiriye. Di heman gastînê de jî li gel rojnameya Qasiyûn karê nûçegihaniyê ji sala du hezaran ta du 2019an kiriye û di rojnameyên Libnanî wek El Sefîr, El Nehar, El Heyat de gelek gotarên wêjeyî û rexneyî belav kirine. Helbestvan Berekat bi zimanê erebî helbestê dinivîsîne. Wemda û helbesta nûjen. Xelatên ku helbestvan Îbrahîm Berekat wergirtine ev in. Xelata baştirîn helbest di mehrecana El Mezraa de sal 1994 ya ku lê parêzgeha Siwêdayê dihat lidarxistin. Xelata duyem ya mehrecana Osman Sebrî ya helbestê Sal 2019 Îbrahîm Berekat anha endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye û endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ye. Berekat tek berhem heta anha çap kiriye, ew jî dîwaneke helbesta ye bi navê Hesîs li Kelam Mubah. Berhemên wî yên li ber çapê jî du dîwanên helbesta hene. Helbestvan Îbrahîm Berekat anha ji neşteciyên bajarê Qamişloyê ye. Careke din şev baş, şev baş careke din mamoste Îbrahîm. Şev baş bikişar. Mamoste Îbrahîm eger em bi helbestekê dest pê bikin wê nirîna te çi ye? Ez ji ber helbestekê bêjim. Deka. Bixwînim ji ber helbestekê. Bi navê çi mamoste helbest? Mîrna. Mîrna. Belê. نلتقي ذات لهفة وحنين وجهك قبالة وجهي بماهية الغائبة على تخوم القصيدة وحضورك المستهاب للوهلة الأولى أجدك تعانقين, تعانقين روحي تتعربشين أغصان قلبي اليابسة روح روحي بين يديك يشاطر نور عينيك الربانيتين أما أنا فأمشي وأسميك قنديلا لغربة الموحشة اتجاها لقلبي وقد, وقد أضناه أرصفة الحزن أشدك نحوي أضمك بقوة إلى صدري تسمعين أنين روحي فتولد ملايين القصائد ذاتك لي روحك لي الدفء المعشش في ثنايا أحلامك لي وحدي ترنيمتك القادمة ومسبحة صلاتك وأنت خيمتي الأخيرة أستظل بها كي تنام بيروت وعامود على ذراعي ميرنا لحظة رغبة ألتقطها وطن أسافر إليه دون جواز سفر أسكنه بلا سند إقامة وطن أدس خرائطه في دفاتر غربة العتيقة وأحلامي المستهابة. كي أبقى أترقب نجوم مداراتها اللامتناهية وهي تلفني وهي تلفني تحرس ما تبقى مني تلملم أشلائي المتناثرة هناك كي لا أعيش إلا بك وحدك لتصبحين فاتحة بداياتي. Her hebî mamoste. Spas saet xweş be. Mamoste Brahîm ka îca em behsa destpêkên we û nivîsandinê hûn çawa we dest bi nivîsandinê kir? Min çawa dest pê kir? Çawa hûn pêrgî nivîsandinê Fitra heştî bû yanî. Salên heştî. Sala heştî em li Amûdê taban min ciyan dikir. Wê çaxê dora me giş yanî şoreş bûn bî bi şiklekî ew bê yanî li Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê heta nav Ereba Filistîniya em di vî em di van ecwa adrabûn yanî. Û pirtûk û kitêb hingî datin cem me Amûdê em giş bûn. Amûdê marûf bû yanî wê çaxê bi xwendevanê xwe û nivîskarê xwe. Fe em ewro wek mecmûa grûpkê xurta bû tim digihan hev me me dixwendin yanî kitêb me kitêb me dixwendin me helbest ditanî. Muanak yanî muanet jî hebû yanî wê çaxê da jiyana me ro ser wî esasî wilo em me her bi her me ew tiştên hundirê xwe me derdixistin. Fe êm helbestê di yanî guhnika bûn heta di resim di yanî di şêweyek hinek nivîskar yanî. Heta niha ka em bi hevdu re piştî van sala gişî me em heke derkê çûn. Heta niha hûn bi hev re ne. Heta niha em derkê herekê belkî link li Ewropa ne mal Ewropa li ku dekê ne li vir mane bes wilo em Amûdê hîna tewasula me bi hevdu re heye. Wê çaxê tî bêjim ji te re yanî. Amûdê ser mistewa heta Rojava yanî. Wek berê wek salona seqafî bû yanî. Yanî wir tê bîra min kafeterîk hebû yanî tim herêvar lê rû diniştin yanî neka bûye heta naka ew kafeterî bi şiklê a bes mabû yanî. Em em herêvar teqrîben em lê rû diniştin. Bes mabû navê? Bes ma heta niha ka heye yanî bes neka bûye mehela helwiyat a mehelwiyat ew. Helwiyat bes ma niha. Yani ew ew bidayetê me bû bidayet em bû yanî em edadê me edadê wê çaxê me dixwend. Ez ji te 15 salî bû dêmek di wî wextî di ku we bi vî karî teqrîben e yanî ji ser merhela sanewî tiştên wilo xweş min re çêbûn wilo di Hişma we de ilmî nedikir yanî gelkî yanî wexta tu hişma dakê nekî yanî tu hiş estazê wê jî nake. Hişma mustê wê jî nake. Ez gelkî îslam di îngilî di riyad û fîzya kuya de ez gelkî îslam bûm. Çawa estaz mamoste derbas dibû sefê rastin ji mir ji mir diwar derk ê de derkevî derve. Helo. Deka bi şewa dikir îcekê îro îro ê fîzya kîmya cem hev derzya riyadiyat me min kitêb xwe dibirin medreseyê pirtûk min xwe dibirin yanî ew heta min gelima min gelin erebî hebû. Fet wê ew ew wê firsa wê ew hisa ustaz berra min da sefê. Wê nav birê de. Min ji xwe li hewşa medreseyê dixwend yanî. Ha. Yani heta danî jî yanî no felsefa heyata min nema ta ew ew felsefa heyata min Ji hewşa medresa Mutenebî a Amûdê bilişî ye. Meşrû'î min î şerî wî lahra yanî. Ewro ji wan de ez bilişim. Ji xwe te behsa Amûdê kir, pirs ev gelo bandora Amûdê li we hebû wek bajar? Niha te behsa gelek bîranîn kir û Amûdê ji xwe cihekî navdar bi rewşenbîrên xwe. Bandora wê çi li te hebû mamoste wek bajar? Wek bajar Yanî dîrokê di bajarkî dîrokî yanî di di her alî aliyê xastin ev ê nivîskar û helbestvana yanî. Yanî hinek divê. Bajarê sed helbestvan, hezar helbestvan, na hezar helbestvan tune yanî wilo mubalexeyê yanî. Ew milyon, ne na ku milyon mubalexeyê yanî. Amûdê yanî tarîxiyek dirûk û hebû yanî wilo belkî û xalîben Tikiyatê dînî medînî ewî dera xwe tê hebû belkî ge seqafet anî bajar û hil xelkê bajar bixwînî yanî. Yanî ez te dibêjim keçika keçikê Amûdê heftê 71ê bû ustaza mamosta zimanê Frensî. Yanî belkî ewil yek ser mihafeza Hesekê bû yanî. Amûdê ne ew ne ew rexm ew ino ev tikayê me tikayê dîn lê bes ne ew wesatê mutişedid bû ino. Ne asê bû. Ne as ne wilo asteng tune bû yanî ki keç û xortê wan bixwînin û. Wek wek tebîet çi bandora wê li te hebû? Ekîd yanî êm xaseten li mala me ji dervî wilo li dora bajêr bû bek dibe erebî dibê Gundewarên derdor. Yanî li wir ew jî yanî niha Xwezaya wê. Bêrûdê min ev ser ser Amûdê min de tanî. Tebîa wê jî yanî heta tebîa wê jî xweş bû yanî em tim derketin der bes êm bêtir ew hîrakê di hundirê Amûdê de me ser bêtir direkizand yanî. Û tişkî bêjim li Amûdê Amûdê bi ji xeyrî bajarê ê rojava bajar hene bi eşairê xwe marûf in. Belê. Amûdê bi malbatî malbat bêtir marûf bû. Aîlat aîla filan kes aîlat filan kes aîlat. Ta niha. Heta niha gayî temamen a tevê. Fewro bîmana we'î bêtir hebû li Amûdê de. Yanî ki we'î bêtir di Amûdê de hebû. Ev muhim bû ji alê Amûdê re. Ev ê em di Amûdê de me dinivîsand. Mamoste Îbrahîm wek nivîskar bandora kê li we hebû destpêkê yên Kurd û yên Ereb? Min tesîr wê şerê xaseten ji alî zimanê kurdî qedexe bû me kî xerîb kurdî biaxivî yanî ya bixwenda ya binivîsanda. Me me erebî dixwend yanî. Me erebî dixwend û heta ser ede ser ser mistewa edebî alemî ê a mutercem bi erebî me dixwend yanî. Edebê mutercem. Bes me me çi dixwend Pardon bavê Nazê min xwendiye ez hîna belkî beklora bû sala daha bûm. Rîwayeta wîna Cîbal Mirwiyê bi dem yanî heta niha kewlo di bala min de yî yanî. Bavê Nazê û Mislavê xwe jê re çîkina kal Swêd rûn şikil yanî wê çaxê ev heta heta çîrokê Kurdî û çi yê me ê ê mutercem me dixwendin yanî. Bêtir yanî heta wê çaxê bi îhtîbar gelkî wilo tesîra min wesatê îştîrakî bû yanî fe Gorkî me Gorkî Tolstoy gelk gelk me dixwend ser mistewa Amerîka Latînê me George Amado dixwend me Markîz dixwend gelek ser mistewa Erê Mehmûd Derwîş Henna Emînê wan giş me dixwendin yanî. Wek pirtûk ev bêtir pirtûkên ku we dixwendin mamoste di heyamên destpêkê de. Ev berhem, ev navên ku te behs kirin, bêtir ev bûn kesên ku di destpêkên xwe de te bêtir ji wan xwend? Ser ez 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 bêtir me Mehmûd Derwîş bêtir xwend. Mehmûd Derwîş. Bî niqadê Misrî xwendin. Niqad Cabir Asfûr, Cabir Asfûr xeyrê wan e. Heta ser mistewa kitab û ê mufekkirîna yanî Mehmûd Emîn El Alem yanî ev ê kitabê wan behsînê marûf yanî. Ser Misrî û Filistînî û heta Sûrî jî Henamînê Heyder Heyder ewana giş me ê ji wan dixwendin yanî. Ka em li helbestekê guhdar bikin. Em helbestekê din? Eh. Em helbestekê din ji ber bê. معاميرنا في لحظة عبس سأمكث قريبا هنا. لأحتفي بك وأعترف لدمشق بأنني أحبك كثيرا وأتخلى عن جغرافية الكلمات قبل أن أتهيأ للحظة العناق. علني أتيمم من أنوثتك وأنت تدارين وجهك عني خجلا، وأجزم بأن لا سواك لامست غيبوبتي بروحانيتها وطرزت مساءاتي بكرنفالات الشبق. حين باغت يباسي في لحظة ارتعاش بنشوة وحدك العزاء في هذا السديم المغبر. أرغم البوصلة كي تأخذني إليك فتأتيني صداك بوحا وتنهدا في هدأة الليل الحزين، فينكسر صمت المكان لتمارس أصابعنا عبثها المعتاد. وقت ذاك ستنتزعين عنك خوفك وخفية تنسابين إلى بياضي وتنتفض روحك تصدعا وكبتا. حينئذ أسمعك تهمسين لي رغبة وخجلا، ها حان الأوان لتنتشي عصافير قلبي ويغمى على الغرفة ويغيب المكان عنوة وتبدأنا ساعة الصفر. هلا مامۆستا ورۆ پرسەک یعنی di mijarên destpêkê de û Amûdê gelo çima we bi zimanê erebî bijart ne bi zimanê kurdî? Ji xwe te behs kir piçkî zehmetî hebûn mesela fêrbûna zimanê yan jî ew derfetên pir ku bi kurdî bê xwendin û berhem peyda bin lê di wî heyamî di bawerim nivîskar hebûn. Nivîskar ez ji te re hat çî bê. Belê. Wek te got nexwe wê çaxê ziman qedexe bû nivîsandin heta li medresa jî te dî te jî te li medreseyê mantiqê gişî xwendê rojava her fitrakê talîmat dihatin ew emrek dihatin û divê çi ne zimanê erebî kes bixwîne. Ez zar bi kes îptîdaî bûm ewla ehdadî bûm derkê hevalkê min ku wer yani ku wer hefla kê min ji xwe re hernî. Lê min negot çi ye. Elmuhim di wextê muheded de ez çûm, em çûn malkê xortê giş cîlê min in yanî xort me gişa li hevdû dinêrî te navê Eda Nêrozê bû yanî min nizanîbû. Yanî bisewirîn hevalê min ê cîlê min de yê feqîr newêrî bû ji min re bigota Eda Nêrozê ye em ê te Eda Nêrozê ji bo îhtîmal ez ji derve neştexilim ku mudahmet ma mudahet ginegên em ên ma yanî mînin. Bi mana yanî Mesela ne mesela qedexe tenê û setwak hebû yani. Setwak hesin û agir hebû yani. Bandora xwe dikir ku. E yani. Ku bêtir zimanê Wê jî zanî yani belkî dora me êm yani tinde bû kes bi Kurdî binivîsîne. Dûr heta malbat jî Tu bişa cî kilo kurmancî ma malbarî ser mir tirsiyan yanî. Te digot çêtir tu têkeve hepsad û tu winda bibî yanî talema tu bixwînî bi erebî yanî û binivîsînî. Mesela têkilî belkî têkilî bi kesên nivîskarên Kurd wê çaxê gelekî têkiliya te bi wan tune bû ew yek jî bandora xwe dikir. Zanî wê çaxê heta ê dinivîsandî jî newêrîbûn wilo eşkere bikiran em dinivîsînin. Bi kurmancî yanî heta belkî notî vir de not duwasiya vir de wexta em hatin Qamişlo ji nivir ji Qamişlo ne me kesên nas kirin ge kurmancî zatînin û zimanê kurmancî û heta me micellê kurmancî jî şêxê me dîtin yani ber kurmancî jî me dîtin yani. Li Amûdê Cemel Amûdê ev hinkî Qamişlo firetir bû Ji nivîsa kurdî re heta miceleyê kurdî jî derketin ji Qamişloyê. Belê mamoste ka em behsa felsefeya helbestê, em hinkî behsa felsefeya we ya xwendin û nivîsîna helbestê bikin. Felsefeya we di helbestê de, di nivîsandina helbestê de. Min Me helbest wek min ji te re got yanî min rahişt helbestê piştî min dî wilo ez kar xwe tewir min xwe tewirand. Piştî fitrakê min xwe kir meşrûek yanî ez û heta neka ez dibê ez meşrûek ez meşrûek şi'rî me ez nebim ew şairê kamil. Ez nebalixîm yanî ez ne heta ne tewadu yanî tim wilo hecmê mirov divê mirov hecmê xwe nas bike yanî qudra xwe mistewa xwe mirov nas bike yanî. Wilo şi'r dî jiyan yanî ruhaniyet di şi'r de heye. Belkî ekter şî şi'r fêde li min kir wek bi erebî ez mutesalih bi nefsa xwe re yanî. Yanî. Bêtir wek dibê îhsas kilo dijî jiyanê çawa tê teamulê bi jiyanê bik teamulê heta bi xwe bi xwe kesayetiya xwe kilo ev wilo giş şi'r gelek kilo deqaek ruhî da min bêtir ji ey mijarê din bêtir yanî hiçik de. Ser vê esasê felsefê belkî di cewanib ne de wexta cikê min di elam di min nivîsan di warê elam û rojavayê de wê şerê bêtir min ser ser zatê xwe wek dibê zatê xwe nê kurdî yanî kurdî belkî bêtir wê şerê min nivîsan. Şi'r wilo bêtir min canibê ruhî Taxî û Cemil. Şi'r bêtir alîkariya mirov dike ku mutesalih bi bi nefsa xwe re yan mirov mutesalih bi bi nefsa xwe re alîkariya mirov dike mirov helbestê binivîsîn, mirov şi'r binivîsîn. Dikare tu bêjî muadelak mutekamilî ye. Yanî yanî ê wilo min dît şi'r wilo ev tesalihanê da me û ev Bêtir bi erebî di tefaul di heyata xwe de li vir xastin Bêrûdê wilo wexta helbestvanê ereb re daw stend wilo gilkî wilo midî wilo heyatek neqa yanî erebî dibêjinê wilo. Belê Mamoste Brahîm ana we bi riya helbestê riya nivîsandina helbestê bi zimanê erebî we çi dixwest hûn bêjin? We çi dixwest hûn biebirînin? Temam temam. Min e li derbkê li Bêrûdê mişak min Bêrûdê hebû. Wilo sualek ji min got yanî nefsa vê sualê bike ez ma min kir yanî. Wê çaxê min got Tehru zewatikum bi şi'r û ser min got ez dixwazim wilo divê ensenetê şi'r Yani الشعر بقري انسان يعني مرو بالضبط يعني هيك يعني نقد تفكر حتى شعري بري يجي شعري عربي كيف يجي قال لك جوانا او روحي انساني تيتنبو يعني بلكي لو خشب يعني وقت بي يلامس مشاعر بس او روحي روحي انساني تيتنبو يعني دخوازم من خلال خلال بس تاخذ ويروح انسان انسنة القصيدة يعني اف اف داخوازا مجي بس. Baş e mamoste em behsa şêwazên wê nivîsandina şi'r bikin ji xwe wek di rapora me de jî hat gotin bi tu bi di çêweyan dinivîsîn tu helbesta wemda dinivîsîn û a hedîs jî dinivîsînî. Ka destpêkê em behsa helbesta wemda bikin. Wemda di fitra heştî heta heta notî wan di Heştî heya notî. Heta heştî heya notî not dua not heta nîvê not û pênca jî helbestvan erebî hebûn xurt ser Sûrî ser mistawa ser mistawa welatê erebî yanî Nezîh Bafeş rehmê Riyad Salih Hisên ev marûf in di qesida wan de yanî. Û wê çaxê ew tesîrê wan hat cem me jî yanî hat vir Rojava jî yanî. Ne me tenê tanî yanî gelek xort ê ê nivîskar ê helbestvan ev qesîda wan da da do qesîda wan da danî yanî ji bo çi neka muqareba ke wilo dixwaze bêjim ino heta ê wê çaxê wexta esirî bi qesîda wan da û fedaatê wan da de neka wilo hinkî Dibîne qesîda hay ku qesîdak dexîlî yanî. Ser ser zimanê erebî bi ser zimanê kurdî bi jî yanî. Wilo em dibînin fedaatê wemda xurttir bû yanî. Mamoste wemda wek wek terîfekê jê re bêje wek behsa wê bike wemda bi xwe çi ye? Wemda çawa wemda tu dikeve wemdê de yanî ew ew qesîda wilo biçûk. Xortî zaid qiflawî mufacîe yanî ne bihawlî min dixwazim sankî serbestî bêj reheta xwe bêj. Dema xwe jî tên bîra min yanî bes dikim nayên bîra min gerî wek flaşekê yanî wek flaşê بالضبط tamam tamam wek flaşekê behsa flaş bike flaşê demek maneto mamoste beşê rengê yekem ji helbestê te destpêka te şêweya wem dabû wem dabû piştre te helbesta hedîs te nivîsand em behsa helbesta hedîs jî bikin mamoste kengî te dest pê kir çawa Hedîs piştî wilo gelkî min Mehmûd Derwîş xwend û hinkî Odonîs yanî bes wilo min xwe bêtir Mehmûd Derwîş dît. Tercema qesadê me ê ê Şêrgo Bêkes ê Bilind Heydarî ihtimal me digot ev Kurdê me ne yanî me bêtir ji wan dixwendin yanî. Wê çaxê şi'rê hedîs Şerê hedî jî ew jî meayîrê wê hene û dewabitê wê hene yani tiqeniya tiqeniya helbestê ew jî xisûsen jî heran heyat bê ev şerê hedîs yani ne Ne hema yek dinivîsîn û dikare. We dibê resfel kelîmat dibê bike helbest jî yani. Ji bo wilo naka ê min Ji bo ez zû zû heta ser mesela çapê ma çapê jî ez hin kilo zû zû ne ne gil kilo ez dixwazim zû çap bikim yanî illa wilo ez tişkî bidim. Yanî ge ez tişk yanî ser mistewa şerê erebî ferdan. Ez çiqê jê çiqê jî ferdan ez dixwazim bi ser çav deynim ez dihawilînim. Ez tişkî deynim tecawuza seyab bikim seyab emlax yanî Ew dibe eynake xebete nexîl saet seher. Yanî ez jê tecawîz nekim divê ez ser çav daneyînim yani naxwazim ser çav daneyînim. Ez wî tecawîz bikim ez ser çav daneyînim. Yani Mamoste ana helbesta nûjen helbesta hedîs û wemda te berê xwe neda helbesta tefîlê helbesta din. Kêfa te jê nehat? Ne kêfa min jê nayê. Helbet tefîlê bi îtibar qesîda tefîlê hinkî ewla qesîda tefîlê dike ji şelbestvanê ereba ê ê mexrib wana dike. Femedî hûr ne nêzîkî me ye. Te dûr zimanek ew loxak ebcedî mufredatin ne nêzîkî ne nêzîkî me wilo Nexasim bi zimanê erebî belkî bikî zimanê kurdî bêtir yek xwe tê dubî. Temamen. Bi wilo me yanî me me hedîs îxtiyar kir. Tefîlê me tefîlê dixwend yanî. Hedîs belkî ji ber no bêtir raheta xwe tê dibînî bêtir mesaha key tebîrî dikare bî. Fedaat vekirî bûn mero bêtir bê mero teban mero bimatmatînin bikerirîn û û têkeve dewama kê mirov ê dixwînî jî mirov têxe dewamê de û Mamoste wilo pirsek amilê herî esasî em bêjin helbesta em bêjin helbesta hedîs divê çi tê peyda be ku serkeftina wê helbestê biriya wê amilê unsurek be. Min e divê yanî çawa yir divê bi erebî eş meşjeb yanî. Mecib ew bimana eleqa ke bi evî qimêşê xwe bi ser bieliqî. Divê yani divê Mutemasik bi gewdek wî hebe cesedek. Eva teqeniya wê alî teqenî de. Bes heta alî mewduî divê tiştek hebe tu muxataba tu bêjî divê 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 qesîda xwe de yanî. Yani qesîda Mehmûd Derwîş heye tarîxa Filistîn û sira Îsraîl divê divê qesîdanê de a A kelîmat şe'rîyen got. Nefsê şî Odonîs taza û ismî yanî a ya a Mehyar Dimeşq heyata xwe gişî wilo şe'rîyen got yanî. Mewdû yanî mewdû divê mewdûek dirûrî têkeve ew siyaqê wê wê qesîda xwe tu heyat karibe Ew ew nama te dixwest tu binivîsî tu bikî qari'ê xwe ye. Yanî avakirinek jêr hebe û mewdûekî jêr hebe muterabit be. Muterabit temam. Û ya herî girîng ke helbest hest hest çi ihsas. Ev divê ew te ew zimanê mubaşir ew luxel mubaşire tune bi cem te bêtir suret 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 bêtir cem te hebin ke dikaribe tişkî. Xweşik bide û nehê cemaliyê dibe bi erebî dibêjin. Belê mamoste mamoste Brahîm niha berê we çi mijar hildibijardin ji bo şi'r? Çi mijar bêtir destpêkên te de bêtir we çi mijar hildibijardin? Ê miatifiyen. Bêtir miatifiyen. Ev sual wek wek mînak yanî mîsal wekî behsa ev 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 sualî jî min bo li Beyrûdê derekî got çima ser ser Kurda danayîne wilo fem me iştegalîk rehmetiyê Şehîd Abdurrahman Qasimlo got ino ez dixwazim Kurdistan bimî di xeyalê min de bimî di xeyalê min de yanî bes di alî ragihandinê de bêtir min ser Ser mesela xwe kurdî kurdiyeta xwe bêtir me nivîsa. Mamoste bêtir mijarên em bêjin atifî berê jî û niha jî bêtir yanî ev wek şêwazekî te heyî taybet ew em bêjin rengê romensî û atifî bêtir di helbestên te de ew şêwaz mayî. Wek mijar jî bêtir. Wexta ez heta wek neke te got yanî ew rengê romansî ew rengê atifî jî Heta wilo ez naxwazim istitafa qareyê xwe bikim bi şeklekî yanî qusra ve muzeyef yanî. Rastîbûn gelkî girîng e. Rastîbûn temam. Yani rastîbûn di di zimanê te de zimanê te di şerî de be. Dirûr yani heta çi îşkalî yani ki tu at atifî bû tu wek Luis Aragon yanî helbestê wîna ser dergîşa wîna Elîza bûn. Ji ew qesaidê evînî ê Luis Aragon bûn wek menşûrat sewrî şe'ba Fransî re yanî. Wek nefsa Mehmûd Derwîş îla hinkî wî jî qesaidên wî jî wilo hebûn. Wek wan îtibar kirin menşûrat sewrî ye yanî. Mamoste Îbrahîm wek tu wek nivîskar, wek helbestvan tu xwe ji kijan dibistanê dibînî? Dibistan Kurd bi Ereb? Bi kul halat ez Kurd im. Ha, na wek kesek wek dibistanekî helbestê tu xwe tê dibînî bêtir. Ez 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 her zimanê erebî ji bo ez ez xwe naxebînim yanî min yanî ez îro ez bêtir Te behsa Mehmûd Derwîş kir? Mehmûd bêtir yanî ez xwe zimanê erebî dibînim bes bi me Bi xisûsiya xwe yanî bi taybetiya xwe. Belê. Bi xisûsiya xwe ez xwe tê. Baş e mamoste yanî niha ji xwe derfetek çêbûyê ev deh sal rewşa nivîs û wêjeyê li devera me baştir bûyê. Derfet bêtir henin. Niha yanî piştî vê derfetê hûn naramin ku bi kurdî hûn fêr bibin, hûn bi kurdî binivîsînin. Te bi vê yekê neramiya mamoste, nefikirî bi vê yekê? Êm belkî mesela emir ji min re bes ez ême ez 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 xeyrî xwe ino mefrûd meriv veger zimanê xwe xastin ev cîlê nû rabû yanî veger zimanê xwe zimanê xwe bixwîn yanî ne hacet e bes diruret jî ye kê bi zimanê xwe bixwîn û binivîsîn û Belkî êm li me êm ez ke şexs û bi rastî jî belkî ey dervî ey dervî welêt mam yanî şixulê 15 sala ev ev tesîra wê hebû yanî li me ino ez dûrî zimanê xwe ketim û rewşa civakek erebî bêtir bandora xwe kir ki di dûrî bes piştî ev derfet çêbû ino dibistanê kurdî wilo her keçikê min zanin ez wan dielîmînim kurdî yani dibin ê kurdî yani ez dixwazim wan bielîmînim. Baş e. Mamoste hûn neramiyan ku helbestên xwe hûn wergerînin kurdî. Yani helbestên xwe hûn bitercimînin kurdî. Wek projeyekê ev yek hûn pê nefikirîn helbestên te yê erebî bitercime kurdî. Tiştê ez dixwazim di qesida xwe dibêjim. Bigihê qer'ê bi çi zimanî bigihê bi çi yanî tiştî ez bê bi kurdî bi erebî wek ez nivîsînim ew ew wexta bê bê wergirandin bi kurdî. Êm bi şekil wilo cem heye. Bi şekil wilo yanî cem heye ez wilo helbestê xwe a heta helbest. Tu bi xwe bi wergerîn mamoste. Nikarim. Yan bi kesekî helbestvanekî kurd. Yanî ez bidim helbestvanekî ê karibe. Ev proje di çi di çi merhelê de yî ev proja ku helbestên te bên wergerandin zimanê kurdî? Kar nêzîk be ne na na nêzîk tê kar tê jêr kirin. Yani niha kar tê jê kirin? E kar kar jêr tê kirin. Di demên pêş de? Her her helbest jî belkî wergera bê kurdî ew wek xwe nemînî yanî. Ew hinkî Şixul ji jêr divê yanî wî alî de. Ka em li helbestekê guhdar bikin, dema me jî bawerim hindik maye. Tê kîjan helbestî bixwîn mamoste? Gheybûbetî, gheybûbetî ve necûme zahiretekî tehte ra'sî. Kerem bike. Enam, enamu heysu ena ve necûme zahiretekî tehte ra'sî. وهسيس صوتك يجيء يجيء يذهب مع تكات الساعة أتأهب للحظة ملاقاتك فينف فينف فينفر مني المسافة ويسربلني المتاه إلى مواعيدك الهاربة فأعود إلى صومعتي وتنتحب القصيدة بنشوة واحتراق وأجدني أصرخ هل بستفان بعد قليل سأقتفي أثر نهاراتك أشدها نح أشدها نحوي كي لا يبقى لا يبقى ظلي واهنا وأبقى جديرا بحضور بحضور القصيدة يستوقفني غيابك الموع الموع الموجع وقامشلو بسكينتها تهيل علي بأغبرتها الكثيفة فأهرب إلى امرأة بعينها امرأة روحها باتت حكرا علي على روحي لامرأة روحها باتت حكرا علي روحي تداعب كفيها الناعمتين امرأة حلوة فقط وتصر على أنها كذلك. Her hevî تصر على أنها كذلك. بالطبع. Mamoste helbestê Nwamda jî em guhdar bikin helbestê Nwamda. Şîweyê Wamda eger Xwedî ê Wamda hinkî kûlo nizan ez bigerim ê cem hebe tune be. Em herin navbirekî kurd kêmî deqakê û em vegerin mamoste helbesteke Wamda ji ber avê dikin. Dubare dembaş em li helbesteke wan da ya helbestvan Îbrahîm Berekat guhdar bikin. خذي كل الأقنعة ولملمي مكابداتي على أرصفة الوله فثمة موقع موقع موطئ قدم لي على تراب وطني أستدرج ماهيتي إلى تخمك عنوة وأجثو على رك على ركبتي غبطة لهديل حمائم وطني ودون ارتباك أردد أر أردد فاتحة قيامتي الجديدة. Her hevî. Belê mamoste ji xwe dema me jî rastî nemayê tiştek tu bixwaz bêjê gotinek dawî kerem bike. Ez ewel berî her tiştî ez spasiya we dikim, spasiya Radyo Bûyer Bûyer FM dikim û em serkeftinê ji ber dixwazin, em serkeftinê ji miletê xwe giştî dixwazin û em dixwazin demek aramî wilo xweş bi ser me dibî şad bê em ji vî vî wetî derkevin wilo. Înşallah saeta te xweş nivîskar û helbestvan Îbrahîm Berekat ez îro ji pir kêfxweş bûm ku tu îro bûyî mêvanê bernameya Şevhest. Gelek Wê jî spas. kêf xweş bû, saet xweş be. Gelek spas. Her wiha gelek spas ji bo we guhdarên Bûyer FM û temaşevanên me. Hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kirin di bernameya Şevhest. Ta sêşema bê li hêviya min bin di xelekek nû li gel min Şev Hesen. Baş bin bi xatirê we.